Kalau begini bagus banget nih Mina. Mina itu ada singkatannya. Minyak tanah. Kopi, kingkong. Singkong. Singkong. Lu kenapa sih bibirnya maju? Orang tuh kalau hamil perutnya maju bagus, bibirnya maju jelek. Kenapa lu begini main burung? Bini kayaknya harus dirukiah nih. Minta duit. Ayo mau minta duit, Bang. Bilang dong kalau minta duit. Ada. Kagak ada duit. Kan kita orang susah. Aye kan lagi hamil. Jadi jajannya kudu dua orang. Aye am anaknya. Udah anak lu suruh puasa dulu. Be, jajan be.